ХӀербикӀули саби МахӀячкъала «Салам» радиоличи лехӀирхъути гьалмагъуни. ИшбархӀи майла 22, хамис бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Дагъ Каспийсклизибси «Москва» бикӀуси культурала центрлизиб дубуртала мер-мусаличир сагати дарсдешлуми ибси уличил «Хьана Каспий» бикӀуси экспертный форумла дазурбазиб ихтилат бетерхур. Илгъуна ихтилат халаси кьадрила саблин бетаур, илизир Дагъистан Республикала Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповли хасси архӀяличил нушала республикализи вакӀибси Астраханна областьла губернатор Александр Жилкинни, Дагъиста ва Чечентала Республикала парламентунала председательти Хизри ШихсаидовлИ ва Дукуваха ГӀябдуряхӀмановли, илкьяйдали машгьурти гӀялимтанира бутӀакьяндеш дарни багьандан. Цалабикибтачи дугьаизурли, Рамазан ГӀябдулатиповли илгъуна ихтилатлизир бутӀакьяндеш дарес бакӀибти гӀяхӀлас баркалла багьахъур ва цацабехӀтани саби Кавказла масъулти чедетаахъили ирзнилизиб бузути специалистунази халбирули саби или буриб. Гьарли-марли биалли, илдигъунти специалистуни агара, сенкӀун гьарилла чула саби бегӀти мез, гӀядатуни, культура лерти сархӀели. ГӀур илини хасли буриб, гӀергъиси замана дубурла мер-муса гьаладяхӀ диркахъниличи халаси пикри бяхӀчииули биъниличилара. Ца бутӀаван, нушала республикализиб дубурла мер-муса гьаладяхӀ диркахъни бикӀуси программа лебсири, викӀи ГӀябдулатипов. Гьанна ил таманбиубли саби. БусягӀятла замана биалли, илгъуна программа 2018-ибил дусличи бикайчиси манзиллис пикрибирули саби. Аммаки илдигъунти программаби пикридирули хьалли, финансуначил гӀердуцес камли имканбикӀни сабабли, дубурла мер-мусаличир дарсдешлуми диахъес камли саби имканбикӀуси. Эгер Европала улкназиб илдигъунти масъултачи гьанналис 100 дус гьалабал пикри бяхӀчииули сархибдешуни дирахъутири диалли, нушани ил шайчир бегӀ гьаларти гунзри сари кайцӀути. Дагъиста дайхъалара-сера мер-муса дубурти сари, илди мераначир 1170 шира лер. Ил багьандан республикалис дубурла мер-муса къалабали гьаладяхӀ дикахъес имканбикӀули ахӀен. Ил масъала пикрилизи касили саби дубурла мер-муса гьаладяхӀ диркахънила чебкадси федеральная программа кьабулбарахъес улкала Бекӏ Владимир Путинничи дугьадузес нушаб чебуркъубсира. Ца заманализиб ГӀябдулатиповли буриб, нушаб ит яра иш программа гьунчибикахъес харжани декӀардарайчи хӀерли кадиэс асухӀебирар или. Саби дубурлантала гӀямру къулайдиахъес илданира хӀяракат хӀебаралли, сегъунтилра программабани кумек хӀебиру. Илгъуна агилизиб республикала правительствола ва муниципальный цалабяхъунала ургаб вягӀда бихьни ункъли чебиулра. Илгъуна вягӀдализи чебетаахъили бурили саби, дубурла мер-муса экономикала шайчир гьаладяхӀ дашахъес ва жамигӀятла политикала аги ункъбиахъес правительстволи сунечи сегъунти чеаслуми чейсулил, муниципалитетунани ва шимала жамигӀятунани чучи сегъунти кайсулил мисалти гьандушибтири. Астраханна областьла губернатор Александр Жилкинни илгъуна форум дурабуркӀутас баркалла багьахъурли, Рамазан ГӀябдулатиповли дубурла мер-муса гьаладяхӀ диркахънила шайчир кьабулдарибти программаби хӀясибти хӀянчи Дагъистайзир сеннира дурадеркӀли дирниличи дирхала бирхьулра или буриб. Ил шайчиб Астраханна областьли ва илабти Дагъиста вакилтанира кумекбарили бирар или буриб Жилкинни. Илала пикри хӀясибли, Каспи урхьула дубларти мер-мусаличир барсур кумекбирнила гӀядатуни дузахъули сари ва иш ихтилатличир гьаладихьибти насихӀятуни тамандарес нушаб сеннира имканбикӀур, викӀи Жилкин. Чечентала Республикала парламентла председатель Дукуваха ГӀябдуряхӀмановли Рамазан ГӀябдулатиповла пикриличи кьабуликили буриб, ишаб чилра сай Кавказла масъултазив специалист виъниличила викӀес хӀейрар. Кавказличила делкӀунти жузала 90 процент илди мер-мусаличи бургъули калунти генералтани делкӀунти сари. Нушаб гӀягӀнили саби Западла улкнала баркьудлумазирад гӀелумдизурли, нушала хала бегӀтала гӀядатуни ва гӀямрула опыт гӀебасили хӀердирес ва дузес. Кавказличи дунъяла лерилра улкназиб гӀяхӀла шайчибцун пикри бирусири, илгъунали калес гӀягӀниси саби ишбархӀира. Кавказлис бургъес дигули ахӀенну, гьалабяхӀ башес саби дигуси. Республикализи гӀяхӀладли бакӀибтас баркалла балахъули, Рамазан ГӀябдулатиповли Россияла правительствола председатель Медведевли чумал минутла гӀергъи улкала мер-муса бюджетла харжаначил гӀердурцнила чебкадси селекторное совещание дурабуркӀуси биъниличила багьахъур. Лерти баянти хӀясибли, нушала республика улкала бюджетла харжаначил гӀеббурцни бегӀла гӀергъиси мерличиб саби. Или биубхӀели, Кавказ валхес виур ибти дугьби нушачи хасдирули ахӀен. Кавказла мер-муса далхес гӀягӀнити ахӀенну, илди гьаладяхӀ диркахъес кумекбарес гӀягӀниси саби, викӀи республикала бекӀ ва илини Швейцарияла дубурла мер-муса секьяйдали гьаладяхӀ ардякьунал мисалтира дуриб. Дубурла мер-муса гьаладяхӀ диркахънила шайчир сегъунти тяхӀурти далдуцалли гӀяхӀсил чула пикруми дурибтири форумлизир бутӀакьяндеш дирутани. Форум ахирличи биркухӀели, Астраханна областьла ва Дагъистан Республикала правительствоби ургаб вачарла, экономикала, гӀилмула-техникала, бекӀахъудила ва культурала шайчир вархбаслуми дузахънила хӀякьлизибси вягӀда къулбасбарибсири. Форум ахирличи бикахъибсири искусствола устнани чебаахъибси халаси концертличибли. Гъайла 24-личив Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовли бекӀдеш дирнила удиб Дагъистан Республикализиб бузути хӀянчизартас бедлугуси алапала шайчирти чеблуми агардирнила масъултас багъишлабарибси Координационный советла заседание бетерхур. Илизир бутӀакьяндеш дарибтири декӀар-декӀарти министерствобала ва ведомствобала, прокуратурала, муниципальный цалабяхъунала руководительтани, чучибра алапала шайчибси чебла лебси. Заседаниеличи гьалабихьибси илгъуна масъалала чебкад багьахъниличил гъайухъунсири бузерила ва бекӀахъуди гьалабяхӀ биркахънила министр Малик Баглиев. Заседаниеличир илкьяйдали гъай детауртири республикала пачалихъла инспекцияли ишдусла апрель базличир бузути хӀянчизартас бедлугуси алапа кьанбиахъубти организацияла руководительтачи къаршили далдуцибти тяхӀуртачила. ХӀербарибси масъалала итогуни хӀясибли, Анатолий Карибовли республикала министерствобала ва ведомствобала, организацияла руководительтачи хъарбарибсири алапала шайчир чеблуми къалабаси тяхӀярли агардарахъес. Муниципальный цалабяхъунала руководительтас биалли, хасти хъарбаркьуни дедиб се заманалра чеблуми хӀедаахъести тяхӀурти далдуцахъес. Хайдакьла районна ЖибяхӀнила шилизибси «Комсомольский» бикӀуси совхоз бехъниличила ва илала ванзурби пайличи дуртӀниличила гъай ахъдиубхӀели, шила шантани пикрибухъи, чула хозяйство калахъес кьасбариб. Баягъи илгъуна уличил ил совхоз пачалихъла унитарное предприятиеличи шурбатурсири. ИлхӀели цархӀилти шимазир тӀутӀила ва цӀедешла унхъри даркадатурхӀели, ЖибяхӀнила шилизир гӀяхӀти сабухъуни касес бажардибиркулри. Гьанналис 2 дус гьалаб янила баардеш бакӀайчи ил предприятиела 225 гектарличир тӀутӀила унхъри лертири, чулира 2000 тонналичи бикайчи сабухъ лугути. 2 дус гьалаб бакӀибси баардешли столовый сортла тӀутӀила кьадуби дерахъубтири ва хозяйстволис 79 миллион къурушла зарал биубсири. Аммаки предприятиела захӀматчиби мутӀигӀхӀебакӀиб ва дурабад кумек тӀалабхӀебариб. Миъ даргӀибти 70 гектарличирти тӀутӀила кьадуби урасили, ил мерличи гӀебшнила анкӀи дягӀун ва арбякьунси дуслизиб гьар гектарличи 28 центнер хӀясибли ризкьила сархиб. ГӀур 164 гектарличирти ркацитель журала тӀутӀи баардешлизирад мяхӀкамдарес тяхӀурти далдуцибтири. Ил чӀябар опытчебти агрономти ГӀялипхан ГӀялиевла ва Руслан ХӀяжибековла бригадабачи чебихьунсири. Ялчначил дарх илдани дахъал хӀянчи дарили, тӀутӀила кьадуби чесагадиахъес имканбакӀиб. Арбякьунси дуслизир илди бригадабани Дербентла коньяк дируси комбинатлизи 1050 тонна тӀутӀила дархили, 1 900 000 къурушла хайри касибсири. 2 дус гьалар диубти зарулти черихъахъули, пачалихъла хазнализирад кӀел трактор асахъес арцра декӀардарибтири. Пачалихъла шайзибадси илгъуна кумекла гӀяхӀдешличибли гьанна хозяйстволис имканбикӀули саби тӀутӀила унхъас чебетаибси къуллукъбирес ва бакӀахъибси сабухъличибли касибти хайрумазирад бузути ялчнас гӀяхӀси алапара бедлугес. Майла 25-личиб республикала Миллатла библиотекализиб «Адамла ихтиюрти дурхӀяла хӀерличил» ибси уличил дурабуркӀуси дурхӀнала хӀянчурбала конкурсла итогуни каибтири. Илгъуна конкурс дураберкӀибсири адамла ихтиюртала масъултазир рузуси вакил Умупазил ГӀямаровла кумекличил ва ил гӀеббуцибсири багьудила, гӀилмула ва жагьилтала политикала министерстволира МяхӀячкъала шагьарла администрациялира. Умупазил ГӀямаровани бурни хӀясибли, конкурслизир республикала 9 шагьарлизибадти ва 33 районнизибадти школабала 300-цад бучӀанни бутӀакьяндеш дарибтири ва ил анцӀбукьли бикьридеш дирули сари илдигъунти конкурсуни дурадуркӀнили халаси гӀяхӀдеш бирахъули виънилис. ИшхӀелла конкурс кӀел журализибад дураберкӀибсири, буралли, белкӀла хӀянчурби ва суратвикӀнила, скульптураби цаладирхънила. Дебали тамашалати сарри пачалихълизир ихтиюрти дузахъниличила дарибти белкӀанира. Илди белкӀаназир конкурсла бутӀакьянчибани Россияла ва Дагъиста законтала ахтардиби дарилри, декӀар-декӀарти законтала черкадти чула пикрумира дурулри. Илкьяйдали Дагъиста миллатла культурала ва гӀядатунала масъултачира халаси пикриличил дурхӀни хӀербикӀниличила багьеслири. Патриотдешла масъалализиб биалли, дурхӀнани чула гъамти ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбала бутӀакьянчибачила белкӀани халаси иштяхӀличил делкӀири. Дахъал хӀянчурби лерри экстремизмаличи ва терроризмаличи къаршили секьяйдали ургъес гӀягӀнисил бурутира. Конкурсличир 98 хӀянчи бегӀлара гӀяхӀтази халдарибтири. Шел верхӀибти классунала бучӀантазибад цаибил мер буциб. Каспийскла 8-ибил номерла лицейла 7-ибил классла учӀан Руслан Рамазановли. 8-ибил, 9-ибти классуназибад цаибил мер буцибсири Избербашла 12-ибил номерла школа 8-ибил классла ручӀан Урсула ЧӀимяхӀяммадовани. 10-ибти, 11-ибти классунала бучӀанти-ургав цаибил мерличи дураухъунсири МяхӀячкъалала 17-ибил номерла гимназияла 11-ибил классла учӀан Рамазан Замахшариев. Конкурсличиб чедибикибтас дипломти ва арцла шабагъатуни дедибтири. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти чумал багьахъни. Россияла президент Владимир Путин 2 бархӀила бузерила архӀяличил Китайлизив калун. Китайла Халкьла Республикала председатель Си Цзиньпин Путиннис ункъли гьуниваибсири. Шанхайлизибси резиденциялизив Россияла президентла ва Китайла бекӀла ургар ихтилатуни дехӀдихьес гьалар кӀелра улкала гимнабира зайдухъунтири. ГӀур пачалихъла бурги кӀелра улкала ургарти ихтилатуни даимдарес кабинетлизира бякьунтири. Илдала ургабси ихтилат телекамераби агарли гӀур бетерхур. Илала гӀергъи дураберкӀибси тӀинтӀси заседаниелизир кӀелра улкала дурала къуллукъунала министртани бутӀакьяндеш дарибтири. Ил замана кӀелра шалилис пайдалати документунира къулбасдарибтири. Россияла делегацияли Китайлизи букьес гьаларал дебали кьиматчерти документуни хӀядурдарибтири, чузира 30-цад вягӀда кадерхахъурти. Илдала ургаб лебри Китайлизи Россияла газ бурхьнила бухъянси заманалис хасбарибси вягӀдала документра. Даг ил вягӀдала 30 дусла манзиллис хасбарибси Китайлис Россияли газ бирцнила хӀякьлизибси документ къулбасбариб. Китайлизи дураберкӀибси архӀя хъараурли гӀергъи, Владимир Путин варханачи Дальний Востоклизи вякьун. Ил гьаннала замана Амурла областьлизив сай. Илини арбякьунси дуслизиб тӀабигӀятла бехӀемцӀличибли, шин чедидерхниличирли зараллизи дикибти шими вертолётличирад хӀердарибтири. Путин Буруново бикӀуси шилизир шина балагьлизи бикибти адамтас тӀашдатурти сагати юртани чедаили, халкьличилра къаршиикили ихтилатухъунсири. Илини адамтази илди хъулразиб чус хӀербирес гӀяхӀбилзулив яра ахӀену или хьарбаибсири. Гьайгьайра, чула ери-юрт агарли калунти адамтас ишхӀелла шуртӀрачилти хъулри гӀяхӀдилзниличи чилалра ташмишдеш агара. ХӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди делчӀун Саният Шапиевани, режиссёр Роза Муртазалиева.